kumna ra nu e twna ning tuang e. Kumna kamei lu ni hylou e. Lu ni hyloumei tei nina, lu hyloumei tei sei, Christian latzan twna mei khou tei ni katuang lu hei ru dou e, lay hylou la tiki. Kumna mei tei ni lu tei ni swlou bam e. Kumna kamei hei all round swmei sei, ADB Changpui twna sw bammei hei, asei KT Road, Kangchup to Tamenglong Road sa bammei hei, mei hei grade hei chum mak twna mei nu le mei rui thu mpeyna ai oin twmei, kabang thu kum tat ni de twna sa kamei rui pioneer siuna mei tang kumna survey swloumei line tei kanu guay rui na yatloumei nunc ta mei bam hak ta taw ADB rui kasem kamei. Kanu guay kum ninglou mak kang khou far sightedness naimei, kazat ta zianmei, kummei tuang ta howmei kang khou thu, asa ai mpeyna kumna kamei tei hei, ai thu acham leader daihmei khat the khe twna ningna, asei kanu guay thu ta anu ni lay thay bam khang the twna mei pari hei, ai mpuimei nunc guay khou ram hei zura nunc na rui thay tuang de. Kumna mei mpuimei khou ni ra ni twna ning e. Kamei Imphal jail khou, jail khou hei, asei kamei hei, Thuan Kinang twna kawmei pu, puimei hei tei ni khunbamei pui mei de. Kanei ni ta nim keylou de Imphal jail khou ni kumna lou e. Thuan Kinang twmei tuang pari, pu na tuang pari ni ai tina raclou ni e, gay tuang na mak ge. Mei khou tei, bammei kang khou hei, Indiamei ta sw nu, nu mamei nunc guay ta thu, Imphal jail khou lou dam mana, kamei tei hei, kumna u thu, Andaman Nicobar thu phung the twna sa e. Andaman Nicobar thu phungna, kamei tei hei Thuan Kinang tei hei, zaeng nei thum rai suina railoumei kang khou, kumna khou ta kamei rui na tina ringcnumei tuang lun nai twna sa thei, tilung, tiling ta ni tuang e twna, tiring ni tuang e twna sa e. Tiki thu, kamei hei, mei tuang tei, zauc sui mak bi zaeng khou rui na, kumna kamei khou ta thu kamei ta kumna titheilou, kamei ta kumna, dui khou khou, tabui ule kummei, tabui tabui kha kummei, naimei bam khou kalang kaina theilou kan e. Kumna mei Thuan Kinang sa bam pu ni martyrs lou kamei pu khat the, anu guay tuang hero khat the twna kumna sa nuh e. Kumna sei, mpouh adumba tuang pari hei, mei khou rui kumna luailou ni, kumna zak kaganv ha nai ni, nai ni kumna gay the. Mei tuang pari kha, pou dumba tuang pari khana the, kumna ai sei salou nimei thu, Kabui Salangmei ta twna sa bammei pu thu nanu guay thay ngammei pari de. Tiki thu ai sei saloumei, Khongluang twna sana bammei hei, mpuimei tuang, mpuimei kailuang bam khwan e samei hei, ai rui samei na mak khe, kairuangmei tuang scholar nunc rui sa tuang de. Kumna sei mei khou tei Kabui Salangmei ba khou khwan e twna samei ke ai rui samei pari na mak khe, kairuangmei nunc rui racloumei pari de. Kumna mei khou hei kazanc hei, Kabui Salangmei ba hei, para pu twna kazanc kaw bam khwan e, na kakairung kata, ruai kapian gang rei, kapu ta tu riu twna Ravguangc rui sa e, ra rui sa e, tu nuhmei de na sa e, kapu rui na pang thu suang tu, gak kapian gang da, kapu rui mei tei, kapui le kanan e, ra rui tu ri swna sa e de sa e, kapu rui nuh mana suang tu da khou rui thu, maansei thei gu ra, maansei thei gu khou rui na, kai guay pak ra khou, khou kamei kailuang khou lungc nuh la khe, kakaipuina puna kathumh hei, pak khang swrap bammei kang khou, kumna kapu a thei darap the. Kapu thei darap khou thu, kananei hei kapu ta kumna, rilou du tuang ni, rilou du mak tuang than ke kumna, kananei pat la tiki, mei tuang Khongluang khou rui pat kei la tiki, mei tuang Moirang Lamkhai khou tau, mei tuang khou hei, Moirang Lamkhai, si, pu da ka the, khou tei, mei khou tu kumna pat keilou tuang the, Salang samei bam, Salang ken samei bam khou ta kumna, pat keilouna khou kumna bamna, khou ta thu, Ruangmei kailuang sw da bi zaeng rui na, kazanc hei, kala para pu twna kaw bam khwanmei khou rui, Rangampou twna kumna kaw da kan e. Kamei hei, kala, Haipou Jadonang tuang pari ta le khat da de, kamei ni mang tat e. Thei kamei ta phou kasut nang dana kumna swmei pu hei saritmei tuang de. Kumna kamei hei, Moirang samei gang khou, mei tuang hei, Kheleken Heiba samei pu tw rui na, asei 11, 12 AD ganv khou ai sap samei thay mak khe. Kumna mei ganv khou kumna, gang tuna bammei kang khou, Mayang Imphal thu rui na pagangmei, Mayang Imphal thu rui na pagangmei Khuman samei hei Puremba samei khat le kamei hei kumna, kachampan khan lana, mei tuang Puremba le, ngang khalei ma sa bammei rapui tei hei nimna Puremba rui laaloumei thu mei tei thei kamei kang khou, Khamnu le Khamba tei hei makuatloumei mak khou, kumna mei tuang Kabui Salangmei rui makuat kan e, kumna mei ta kum makuat da la tiki, kumna hei ta Khamba rui na hei thu apu chang na mak khe twna thay pat da khou rui nuh da mana, kai da ka khou rui na, kum khou thu, kumna Khamba tu thu zauc gut kan e. Kumna Samu Khongnetpa twna, samei kang khou hei, Samu Khongnetpa na me, Kamang Nimpui nai, Samu Khongnetpa tuang luai dana Kamang Nimpui nai, mei ta kum tuang so kabang si da twna kamei kai damei kang khou, kumna Nungban theina bam khwan the, Khamba thu ringna bam khwan the, kummei kang khou, ra ra kamei ta ku ri tho. Twna sana kabui saloumei pan, nang na kai gu dana mak khe thui ku tho twna, tat tho twna, na bam thui di de tat. Hei luk tat pring, hei luk tat pang kum ta gang khou, oinam dang khou kamei, builuang, thing rui pey rui phungc gangmei builuang ta kamei, khun kadatlou du twna, mei khou tei pey thau dana, hei ta taw phau sini nai twna sa, ai zaucna thu sa taloumei, kumna mei tei kumna nai twna sa, khou tei thu gang dala tiki, hei Kuanthau Cham dang khou, tina ta dara, Kuanthau Cham dang khou na, tina hei tei, ai mu dek tei ram ta ning pam mak khe, tina ta dara khou ta gamlungna sw kan e. Kanow zanc hei Salang Kaikhu twna kau e. Kumna Salang Kaikhu samei hei ni kaganv mei sing sang kui khou kumna kai dana kum kai tang khou rui na kaganv dang khou hei kabui salang mei dang khou kai tang khou rui kai tang ngam mana kumna sau Salang Kaikhu samei bam khou ta kai theilou tina Salang Kaikhu twna taw ni kau e. Na hei ta kumna bam e. Ngakmei khat thu ara seimei ta salou mi dam thu, mei tw rui na 12 AD khou pat kamei pari the tiki thu, same tei 18 AD khou Narasimha rui na, 19 AD khou Narasimha Guang rui na gang tumei ganv khou tei mei khou ta mei tuang Kuanthau Cham Lairianpi bam khou than, sei luang samei gangmei pu the sa khou kumna meipu ta than dui sareng tei kumna, sareng ganv tulou khou than khou kameipu khat tei mei tuang than ta masei tei tinau rap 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 tina mei tuang than tei gangna makuatlou kamei khou gay thu gang sw thamei thay mana makuat kameipu na Narasimha ganv khou mei tuang Kabui Salangmei Bazam incarnation khat pat dala tiki kumna bam kan e. Mei rui Kabui Salangmei Bazam pari the. Kumna mei thu nunc guay ni kumna thay ngam the, ara ra bammei, ra tuang na ding the. Sei Tepipa samei tuang pari ni ai tina kumna ralou da ni e. Tepipa samei hei thow cho sa tei Manipur khou meichau taret, meichau taret twna sa bammei, mei hei meichau taret khou hei asei, Laurembam Khongnang Thaba, Kanak Thengra, Samurou Siguang, Langguan Lukhuai, Moirang Lanhaba, Kharam Thadoi, Kharam mei, Kharam Palen mei, Kharam Thadoi, Tepipa, mei nunc chanei tei hei meichau taret twna kau the. Mei tuang meichau taret khou tei Kharammeipu khatni lei zauh e. Kumna tiki Npuimeipu khatni lei zauh the. Mei ta Kabuimeipu twna kumna kau the. Kanu tu Kabuimei tei hilou tuang the. Tiu thu nkammei ta Puimei sw bam khwang khou rui Puimei twna sa tuang e. Katuang pari ni mpeyna nuh gay e. Kamei hei Moirang, ti, Langguan Lukhuai sa bammei hei kru sameipu e. Taimeipu e. Kamei hei lungcsi bi zaeng rui na Kabui Khullen thu, Luanzang thu kumna kamei gan gin tatmei kang khou hei. Kum thu kamei hei na ganv suang tumei the twna mei tuang income tangmei kang khou hei thing makmei zaeng rui na mei tuang, Tepipa sw bammei sa bammei chu kaitiang khat hei kamei rui na how na mei ta kaitiang khat la pat the. Kaitiang khat la pat sini kai ta kas kabum the. Mei kaitiang ta sw bak la tiki nap ganv suangna tu the. Tepipa hei lau gang damei kang khou mei tuang kaitiang ta mak khang kang phut the. Kamei rui na mei tuang hei, zaucna katuang ra khou tha la tiki swmei kang khou thu meipu na tu sw tuang e thay ti thu kamei ra khou kamei rui na kalat hei tabui salou, tabui tabui swnuhmei swlou de ti khou thu mei tuang Langguan Lukhuai sa bammei pu tuang lau khou hei dui kaina tun gang bam khou sini katuang lau khou dui e twna nai mak khe. Kumna lau rui tu nuh mak khe. Hei tabui sw tini suni kum sw bam thu twna sana kamei zaucmei kang khou thu kamei kaitiang la pat kamei zam the samei thaymei kang khou. Kumna thu as ai maan tiki ai maan the twna sa tatmei sa di thu nuh khe twna mei tuang gang da la tiki mei tuang Tepipa khou ta ai kaitiang la patmei pu ta ai the nang kuaklou o namei twna sa the ai lau rui tu la khe ai lungcsimei pu de twna sa khou thu o gay the gay the twna kuaklou the. Kuakloumei kang khou gay the ai nang hei nang ta ai nap kauh guatna ni nang akai thu tu khang kai o twna mei tuang Lukhuai sa bam pu rui na kum samei kang khou thu tabui tu ni o tha nu twna sana ai thu lam ok singgak rui na ai tu ni leng tuang de twna ai singgak ai suanglou pun de twna kaimei kang khou hei singgak suanglouna bam khwan the. Singgak suanglouna bam khwanmei kang khou mei hei tabui tabui lei zauh tuang sw twna kamei parianna zauc rap tiki thingkik rana bam khwan the. Kum thing hei dal la tiki singgak the suanglou bam khwan the. Tumei kang khou thu chap cha kum tu gay the twna sa e. Kum gang ta o gay the twna mei ai ni sw ni twna sa. Kamei rui na kumna nang ni, gang da thu akai thu nap tu khang gang o nang tabui suanglou ni bo twna ai thu Meitei sareng tu ni e kumna sa ta ai suanglou pun the gang thu twna sana Meitei sareng suanglou khang kamei gang damei kang khou ni Meitei sareng the sw suanglou khwan e. Langguan Lukhuai rui khe zauc damei kang khou thu nap gau mei gau sin di the twna sa e nap gau ta ni kumna sro tei kumna nap gau sin suanglou khwan kang thu kumna mei ta ni kumna tu di khou thu kumna khang tu nuh the twna sa ti thu meipu hei tha thameipu nam khe ge thaymei zan nang ni di thaymeipu thu khou bam de tho. Tei thu kai ra khou. Tei thu kai la gang turen, gang kai thu, panchi swna, meipa swna, pandit swna tar khou twna san, kamei ta duang kaina, gang kai thu hei, pandit swna introduce loumei kang khou. Moirang Lanhaba twna sa bammeipu, heimei kamuang khou rui na, mei ni pat ngammeipu, Moirang Lanhaba twna sa bammeipu hei. Mei rui na, as, mei sikmei masei, hapmei masei, kamei tabui sw sina, kamei tabui thay, mei kiulou ni hei sana. Kamei tei hei kumna, parianloumei kang khou thu, kumna kamei hei, katan hei kumna kamei tapat si the twna sa e. Kumna kamei hei katan na kam pathui man thu hei tabui mang dai twna sana kamei hei. Kumna kamei parian lat ki katan na kumna bai de lat ki man dat the kum tat the, meipu hei hei ne, ai zauc de ni, phalou the twna sa e. Hei chu mei hei kumna pha pathui tapat pha, thui tapat pha, tapat thuimei ke twna sa e. Kum kha tu, ai hei lang the de ai ta lau bammeipu hei, ai phut thau thei na khang gay le twna sana, kamei kazun ne kasilou la kaban khou lou lak ki, mei ta sailou di pha ta, man ngam da twna. Kumna khou tu thu, mei Moirang Lanhaba hei ping lana, as ai, nang tu mpeyna heimeipu di ke, ai nang ta khai khwan kiulou pula de, nang phulou ri tho. Twna nang rui hei hen tuang thena, ai nang ta ta da kau ni ta, kamei kum ta da kau na sa e. Kumna Garibniwaz ganv khou sei, Vishnudas Gosai, Santidas Gosai gangna, hei kummei tuang dharma religion man khang, culture man khang sw gangmei kang khou, kanu guay hei kancham, kanu guay ta swluaimei swmei kang khou, Nungmai Sing, Warui Sing ni kawmei, Nungmai Sing khou tei kanu guay khou ta dup e twna sa e, khou ta kanu guay, akai thei khou sinina, akai hei kannana bam khou ni twna, Manipur kandih kan khou twna sana, sei, mei tuang Lauriambam Khongnang Thaba sa bammei hei, Thoubal twmei phu e kamei rui na, mei konung khou ta Singthrau bang twna sa e, tabui bang sw thay mak khe, Singthrau bang swna thau kan e, Kanak Thingra sa bammei pu rui na, mei tuang, Sakpi Karuang tuang hidden khou, kamei khou ta ra swna bam kan e, dui khou ta ra swna bam lana, kumna, Ganak hidden twna kauna bam kan e twna sa e, kumna tiki, tau Moirang Lanhaba rui na, Moirang thu ta kumna bamna, khamei kei ngakmei twna bam e twna sa e, kumna tiki, Samurou Siguang rui na, Hiangthang Rakai sa bam bam khou, hei kreng bam swna thau kan e twna sa e, kumna tiki, Langguan Lukhoi twna sa bammei pu rui na, mei tuang Langkuan khou ta rui bang swna thau kan e twna sa e, kali, mei tuang akhat pu rui na, tau hei, Kharam Thadoi sa bam, anakmei de Kharam Thadoi zam pari ni charinmei ram hei de, kumna, mei tuang Kharam Thadoi pu rui na, Lai Matuan khou hei, khou Lai Matuan khou hei, pei bang swna thauna, Manipur na kan e twna sa e, tau Tepi pa sa bam rui na, Maklang twna sa bammei hei, Sangaithen dang khou na ta, Maklang khou tei kumna, Heipi bang twna, hei thau la tiki, kumna bam e twna, ai khou mei khou Heipi bang zauc ta ni the twna, Maklang kati, Heipi bang khou, Heipi bang rana, kumna ta zauclou khou thay, ka khatna kummei thau bang khou, mei khou e twna khe ninglou tuang e. Kumna, sei, kummei tuang mei nunc guay hei, Npuimei tuang, pari khou thu, anu guay gandah ngai, anu tuang masei the twna kumna bam bi zau rui na, mei kummei pari ni kumna ralou tuang the, mei tuang pari khou rui na, student nunc guay khou motivation sw nuhmei, khatni encouraging sw nuhmei tuang, nunc guay hei phang tuang so, phang ma tuang so thay mak khe tiki thu, ai ra thay na sini, dat dana raloumei khou hei, mei guay na rui na, maanmei nai puni kuaklou pumei twna ning e, ai mei khou rui luaina swmei the, phungc khou the. Mei guayna pari kathan chulou kan the. Tau hei, Puimei tuang, Puimei Naga Union tuang president khou rui na, kumna 2020 khou, Indian Account Service khou rui na, voluntary retirement lamei twmei ni kau riangmei the, UPSC zam, IAS rui kachammei tuang parikha the. Kumna, AG swna Manipur kandih khou pension phangmei bam, pension la bam AG, AG tw di AG guay nimei tei, Deputy Accountant General swmei ganv khou rui na kumna, voluntary retirement la rana, zat guay khou na ta ni twmei tei hei thangc na gaymei tuang tana khat the, pari ni laa suina ni laalou khat the. Asei, Ruangmei nunc guay tuang RBCC rui na tingkum phay phamei zam centenary program tangmei ganv khou tei, Meipa Kabui twna khat nai. Meipa Kabui hei Christianmei Ruangmei pang khou lei riangmei pu the twna, meipu khou tei pa rui kena Christianmei tuang e tingkum phay pha the twna, gang tuang e. Meipa Kabui hei kasam tuang kalung gangna gang ganv khou rui na Christianmei leymei the twna. Kumna mei Meipa Kabui ta bammei hei, mei zanc khou tei pa rui kena Ruangmei nunc guay rui na tingkum phay phamei tuang centenary tuang program mei tang khou tuang e. Mei tuang Meipa Kabui ti hei, sei hei baihmei rui thu, Puimei e. Meipa Kabui tei Puimei e twna sana bam tuang e. Sei hei Kabui Salang Meiba Salang Then zam, Salang Then zam kena mei tuang pari ke kumna laa kei dat kan the. Na taw thu kumna mathang mathang ni ta keina bam mak khou kumna taw hei, tea break naimei tuang e. Kumna tea break tei, table pum khou ta kumna tea namei tuang tea break tei, Akhou baihmei tang tiimei guay tei kumna tiilou tho. Kumna cha zangmei ganv khou, chanui zang nuh makmei, chanui zang makmei lammei nai bam puni, zauclou pu kumna ta, cha hei, sei cha pu bam hei, taimei kandih khou thu, razuangmei nunc guay rui na, sanamei tuang, chanui kanei, Aparajita twna, mun de, mun puang swna, mei tau thu farm swna, peyna gayna kanamei tuang mun puang swna tau thu pat the. Kumna churi churi ling na, mei tuang Aparajita zam, swan chian lana, chanui hei kasiam thau khang twna ta dina mei zam khou kumna tuang chanui the kumna cha zang namei how khou refreshment sw namei guay tei kumna tu, tikei zulou pu tho. Kumna mei lungc khou hei kumna taw takei danmei tuang, kathumh swmei tuang, resource person hei kumna kaganv ni kumna tirou zutna kumna, takei ra khou kaganv hei kumna mathang mathang sinswna tatkei nuh khang ta, kaguayna hei kumna thamna takei nuh khang ta kumna singkei ra khou. Kumna taw thu lu, Likziulu Pamei, akhou rui na Atpei Rani Gaidinliu tuang ram khou tei kaganv tei kum kala pu tho. Mei lungc khou dungcna bammei guay tiki na kumna cha zang namei kum kazam zam table khou tei karung makna, mei tuang table table khou tei kumna service sw zulu tei kummei guayna kumna kabang hei kumna takei ra khou kum taw thu Likziulu tei kaganv kala ru tho. If you are happy because of other, that is only good. But if others are happy because of you, that is blessing in you. Therefore, you are trying to make happy others every day. Mi tuang latdyn khou rui na, mi guayna ta challenge lou ni e. Ravkailou kanmei, aniu tuang chakhwang swbiu rapmei, chief guest swloumei, program tuang president swlou kanmei, chakhwang swmei tuang ginpi, chakhwang swmei gin nunc, akhatni thuk kunna mi tuang program organizer, director family, school board guay, principal, secretary, staff, student kaguayna ta thuanc kumei daw e. Kumna above all, kaguayna khou Ravguangc ta thuanc ku e twna kumna salou nimei tuang the. Kumna mi tuang program ta machuanglouna resource person khang lou tina guanglouna bammei ni tuang leaders nunc kaganv chinmei azuh nai bam khwan sini, miss swloumei tuang makna guang tangloumei hei, kalun how gayloumei hei aniu tuang leaders nunc, ravkai kanmei kaniw tuang lam, ravkailou twna sw guang kan the. Kaniw tuang bumaengc rui ni aniu ta inspire swlouna, aniu pang khou bamlouna pian bam kan e twna meic lungning ka convince swmei nai e. Reyliangmei khou, tagut nimei khou ai, kaipouc Ravguangc tuang pumtan naina kahaw ni e. Meic guayna pi bumlou pu, kalumlou puni. Hallelujah, ringhmei Ravguangc, nang ta kanganv makna thuanc ku e. Aniu tuang zat-ti ta tii nthiamlou mak ge. Nang rui kasing chaklouna, nang ta thay makmei khwang ganv khou nganv nang rui aniu ta phu guanglouna, aniu pupouc khou nang rui tandai tatlou kanmei nang na mpouh alu nunc tuang pary tei, Ravguangc rui na kahyloumei Ravguangc tuang suaihiammei amuh nuh mak ge twna, nzianmei director kai rui kakai tuang sindui silan, kaganv kung kanmei precious time rey patlouna, Ravguangc tuang charynmei tandai tatloumei ta amuh mak nga aniu kasing chakna, Ravguangc tuang suaihiam ta kasing chak diu khou twna kakai rui reng patlouna bammei kaikhunc, tii patloumei akhatni kakung kaganv sw amanlou bam nuh e asei tingmei khou. Kummei tiki amaanmei rap mak nga kakai khang double blessing gang puni the twmei aniu lwmlou e, nang rui suaihiamlou o. Tat guanglouna bammei chakhwang swmei gin nunc guay, Champouhmei gin swmei, akhatni dinc kasuaklou nimei nunc, chakhwang swbiu rapmei audience khou dungcna bammei, title kazat kazat phungcna bammei, alau nthiam thau guang dungcna bam e, mi kaguayna khang asei hei suaihiam tingmik tiswlou. Ringhmei Ravguangc tuang suaihiamna tawna handammei khuang ganv tiswlou. Maansei pumc sw pi zaeng khou rui sasuan kai pi ganv khou tu liam nuhmei kaguay ta ni nang tuang nzianmei rui aniu ta gaeklou tho. Tiki kage nai rapmei tuang latkaeng tei aniu chulouna, chuna nkingmei na ruina biuhmei rap mak nga aniu panty khou practical ta kai ngam khang nang rui asei convince lou tho twna Nazarethmeipu Jisu zanc khou kalum e. Amen. Ravguangc hymdaihmei sw kandiu kumna, reyliangmei khou ai dinglouna bammei, aniu tuang culture best way tw thei thu, ding khang ni biu mak ge. Atuang faces, atuang structure ni, even gender tuang luan khou culture best way tw thei thu ding khang biu mak ge. Kummei tiki, apei rani ruina ni saloumei tuang latchap nai. Your tribe, nang zat ti swmei nang tuang choice rap mak ge. Kummei tiki, your religion can be your choice. Kumna religion hei thu nang tuang choice sw nuh e tiki nang zai, nang zat ti, nang kaikhwang hei nang tuang choice rap mak ge twna kumna kamei rui saloumei tuang nai. Alau bam sini, ntumei na bam sini, akhatni heikumhmei lat hei sa bam biu makmei pum sw bam sini, I have no choice. But rather I just accept it. Ni I accept sw khang a di the twna kumna thau dingmei tuang the. Kaikhunhmei ganv sw ganv thaymei gay e, kaniw rui ta guang tangclou e thei, gay ra nimei tuang the. Kummei tiki representative swna tatlou tho twna kaniw ruina ata encourage swlou, katiulou, nangniw alau nunc ruina tat guang lana, sasuanmei ruina akai khang gaengmei ni ra mak ge thei, akai tuang future ni nai pung the twna kaniw tuang positive thought tei encourage loumei zaeng khou rui ai ni kumna bauna ta pat bammei tuang the. Ai Tamenglong thangc bammei ganv khou aniu tuang principal ruina contact sw gang e, atuang cousin brother khou ruina atuang phone number laalou e twna sa e. Mi ganv khou ta ai kum puni cho twna ning kai the kummei tiki, ai question than kazi makmei nganvna kakhou thanlou kan the. Mi ta mansei swmei tuang misunderstanding pat mak khang ai kumna thanlou tuang e, mind slow riu. Kumna kamei ruina school ruina hei tuang source hei tabui cho twmei tuang nganvna ai than gulou kan the. Kummei ki school rui de kumna director kai ruina organize loumei tuang puat the twmei zaeng khou rui. Kummei sa thei thu alau nunc khang hei, heikumhmei future leader sw nimei, aniu tuang zat ti tuang tiangdai sw nimei khang thu, ai ni kaganv chinmei bam sini, katiuloumei la sana sini rap mak ge thei ai lat apeyna nangniw khang suang ningting buna thau dingmei tuang rap mak ge. Hei buna ni thau dingmei tuang rap mak ge. Kummei tiki pat kanmei tuang history, ganei ganv thum, tingkum rui chakiu mbumei ganv thum ganv padeih ta orally conversate swloumei, interact swloumei, rap mak ge thei katuang pi e ganv thum ganv padeih ta ring bam khou ariu tawloumei alau bam sini, mi tuang pary tei na sini kaina encourage sw ni the twna nuhloumei tuang the. Kumna guang punimei ganv khou chaeng hei kabam thay mak khe ai. Takumna direction ta guang ni cho twmei kang khou aniu tuang uncles, apulau ni thau dinglou kham. Kamei ruina, nang pulau ai nai e, nang ta phungc ganglou puni, nang lung khatsi gay riu twna atuang lungning tidailoumei akhatni chaengzay pou swna pulau ruina mi twn hei zay guang tangcloumei tuang the. Katuang zayloumei lungc khou katuang gari ni contribute swlou, kamei rui ram kaguayna phungc patlouna twn hei guang tangcloumei tuang the. Kata ni thuanc ku e na salou ni e. Kumna atuang cousin sister Miss Thunri, kamei ni theu dinglou pu, kamei ni lungckaumei the, atuang cousin sister de. Kumna kaganv kathuic, kage naimei bam kathuic available swna kumna anei hei kumna tatna bammei tuang the. Apei rani tuang pary hei gay hakna, gay hakna kandihmei ruina thaylouna, national na rap mak nga international ruina thayloumei puat sw e. Kummei tiki hidden parts khou kumna aniu tuang context khou bam tuang, ravkai khou ra ti, ravkai khou ra nuhmei topic rap mak ge tu the. Pastor asei rui sa the, pastor asei rui encourage lou the. Ni khaluan ta, Tamenglong thang International Women Day khou Assam Rifle ruina organize swmei ganv khou guest of honour khang kaulouna hei ganv khou ta ni ai kumna kau muai e. Asei hei tazuakmeipu ruina aniu ta identify swna kauloumei tuang the, kummei tiki Ruangmei khat ruina thei ni hakna kauloumei tuang puat thumei ge twmei hei kumna challenge swlou kan muai e. Asei hei reyliangmei the twna ai kumna thow dingna kaulou tina lat pulak ge twna salou ni e. Kummei seminar khou, Haipou Jadonang ta thu, kaw bam ni nuh e tiki, Haipei Rani Gaidinliu ta swna thu, kauloumei, chief guest khang guest of honour khou baihmei tuang khou thu kumna kaw bammei tiki history kathai lana as crowded ni, heikumhmei tuang, congregation khou thauna katuang history hei one by one ravkaimei tuang chance hei asei rui first time di the. Kumna, aram nung kau thu ni ai hostel khat kalauna malalou e kamei kumna miss swna bamlou tuang the. Mi tuang title ta, atuang hostel zanc ta katang tak twna ai kumna thualoumei tuang the. Kalam thu Apei Rani tuang pari hei kumna ra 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 guang tiki, Rani Gaidinliu Memorial Hostel tu khou ni twna, PA ruina thu salou ding e, nangniw ni thay bam kan e. PA, the last and longest PA to Rani Gaidinliu, abon kamei ni kazat chakhwang swna salou ni. Kamei ruina Rani Gaidinliu Hostel tulou thona sa the. Ki ai kazat swna thu kata chakhwang swna ai sinsw ni mak khe. Kamei rui sinsw katu bammei language rui mak ge tei kam tabui tuang katuang pari ta kumna ra dat ra dat ra dat bam kan khou, kakhan kariu guangmei kan khou kamei rui sa e, Indiamei Britishmei nunc ta athung athungna ata kumna katang katangna lungc gang the, Indiamei nunc ding khou kum dat the, plus Naga cham khou Zeliangrong context khou rui nganvna kumna ata context, katang guangna ati hei thu atau thu katang ta guang tuang di the twna Indira Gandhi ta last conversation ganv khou ta kamei mention sw kanmei language katang tak twmei tuang hostel hei kumna, kazanc phuaklouna mi tuang hostel khou tei thu second Saturday khou apou abon ta kaw pat lana student guay ta teacher, mi ganv khou tei missionary the, Sir Akhwan B.Com chammeipu kamei lena kumna question thanna aniu hei kumna interact hour nai rap the. Mi ganv khou tei thu apou buanna ruina kumna hostel khou tei pat lana ganv sui tamruh rikdai mi na nunc ta kumna interact swlou e kummei tiki, sei rui hei kumhmei tuang crowded khou Rani tuang history hei thay ni hakna leng paloumei hei first time de twna chaklou tina kai plak khe twna salou nimei tuang the. Kumna kaganv tei laa gaymei the. Kummei tiki ai kumna gut kani the. Introduction or background. Ai kumna point point luan ta kani the. Whole story rou bammei tha apei thu tingkum, rek sanai mbu lungcloumei, rek tasa duak lungcloumei timei thu, gayna nai the, superstitious pari nai gay e, tabui tuang mighty kamei rui healing swloumei anything naniw ni kumna books after book hei katuang, Uncle Maizilung ni the, Professor Gamumei ni the, Jandamba Mall ni the, personally aniu ariu damei pang the, kumna apou buan ni the, achai som nganvna the. Apou buan tuang, last PA tuang, The Life, My Life with Rani Gaidinliu twmei tuang book hei incomplete khou bam e, sansi nang a kamei thei kan the, mi ta ata complete swlou tho twna, family ruina kumna sa lana, aniu tan tan gut khang nai bam e, kummei tiki in pending khou bam the. Mi tei ganv khat ruina ni, ganv khat ruina ni, nai thu nai guang the tiki ai rui accept swlou ti mak nga the. Ki Uncle Chun, kamei ruina ni, 1975 khou ruina 1977 phau hei apei Rani tuang PA swloumei pu e. Kamei ruina ni book kanei hei liang palou e, mi book hei, book daihmei akhat hei akhang kamei, kakai lung dinner khang kaw guang lana aniu tu cham zang chamlouna ai hei nang pei tuang hi patmei tuang the twna present swlou e. Mi hei, mi tuang book tuang description prefix ni, highlight swloumei booklet hei ai kumna mi tuang school khou, thay gut du ni e tu tha bigger book ni 350 pages nai e mi book ta. Mi book thu, just 38 pages na de. Hei prefix kummei e, mi book ai kumna galou du puni. Kumna mi hei school khou kumna sinna bam bam kan diu. Kumla tu lana mi book khou picture naimei hei Uncle Chun tuang, mistress the. Kat kanow e. Mi ganv khou kanei tuang conversation hei, lang tana bammei ganv khou apei Rani tuang predict hei khat kanei na salou ni e. Ntumei nunc lang tatmei, zingbangc lang tatmei ganv khou, nangniw mei mak tina, mei mak daeng khou tana ryanrana bammei ta ai thei kan e tu tei thu hei ta nai da ni tw rap mak khe. Tingpuk thangc e, apan ranv kating kumcna mei riang hei gang puni. Hei tei ruina nangniw zingbangc kalanv thay mak nga, lang hei freedom swna taanc thau pan the. Mi ganv khou aniu tuang culture ta ti promote sw bam o de twna kadilou e tu e. Mi tuang conversation ganv khou uncle katuang PA swloumei ruina, memory ta aman mak khang kumna swloumei tuang the. Kumdat lana, hei mei ti hei ni kamei salou e twna sa e. Mpey tuan khou lat samei ganv guang puni e. Kaniw khou picture swloumei ta kaniw hei a directly interpret sw ngam mak ge na. Mpey tuan kumna how rap how rap tina na kum tina, mpey tuan khou lat samei ganv ni gang puni e nangniw tuang ganv khou twna ni kamei predict swlou e twna sa e. Mi lang ta kumna ai highlight swloumei tuang a di the. Introduction and background. Rani Gaidinliu twmei ti hei ataw hei thay bammei zanc hei Rani Gaidinliu twna ai ni kumna katupna mention sw the, nangniw ni kumna sw the, kummei tiki originally name Gaidinliu Pamei was born on 26 January 1915 at Tungkau village, Tamenglong district in Rongmei, remote hill village. Present day Tausiam subdivision khou bam the, Tamenglong district. Kumna kati hei kaganv kaganv khou tabui tabui tuang guang bam khwan sini, Ruangmei tuang namlouna khou larik la sw thay makmei rap mak ge thei, within the thick jungle khou ruina puanc kailoumei tuang e twna kumna hyloumei tuang e. Kapu zanc ruina Lothuannang, ateu ateu ni atuang cousin brother zanc naina bam e, akai zanc hei amu nuh mak khe twna naina bam the. Kapui zanc ruina Kaluatlianliu, kapui zanc thu akai chu dat nuh mak khe, kalam thu mi hei akai, apou kai nguanmei kai lu the, Kaluatlianliu samei hei. Kum tina akai thu zanc phuak dat nuh mak khe. Kummei tiki Gaidinliu twmei hei ataw ataw ni atuang niece zanc khang phuaklou datna bam e. Kumna azanc ruina, heiniw ruina ni sa kan the, atuang along name ruina Luzikliu Pamei tw the, kummei tiki certificate khou hyloumei rui Azikmei Pamei twna, admission ganv khou ta hy khaguang tangc chamlou makmei nai twna the. Ai ruina katuang niece sw the, apou le apei rani hei, apou rani, apei rani pui le apou pu hei kaniw tuang chana khatnamei, pui ba khatna khou, pu ba khatna khou rui puanc kaina, aniw hei joint family swna lungc thau lana bammei tuang the. Kummei tiki Britishmei ruina akai ta kumna tiibakloumei tang ruina katuang katuang family duan thaumei tuang the. Kamei high school kuna rap mak ge thei, larik thay hakna, aniu asei sw bammei tuang standard khou lungctow mak ge kummei tiki kata inspire swloumei customary law, spiritual value, akhatni tribal culture, heikumhmei na ruina kata inspire sw lana communal responsible hei laa thaumei tuang e. Heikumla tw lana, kailuang khou kati hei puanc guangloumei rap mak ge thei tabui bui tuang swloumei tuang story hei ai katinna, han kaina raclou ni e, her early life. Kati hei kapui ruina, apei Lualianliu ruina phungmei hei 11 months khou pregnant swlou e twna sa e. Naturally, 10 months hei pregnant swmei tuang e, kummei tiki kata thu 11 months phungc tina akum puni cho twmei hei, tension naina, ravsw lana, ravkhaeng lana continuously kamei puanc kai mak san, bu ruh tang hei akai hei kumna tension rui padikna lungc gang e twna, aniu pupouc nunc rui kumna Ravguangmei ta kaikhunc tuang history swna passing sw bammei tuang the. Kumna lungc guangmei khou ta kamei hei puanc kai the, puanc kailouna early life khou ta tingkum lat sa pat thayna tingkum kathumh padeih gangmei ganv khou future predict sw the e twna sa e. Ama ruina asei hei leu tatmei kanv khou nka hei zu la gang pan e. Nka kiu, heikumhmei nka, heikumhmei nka twna kamei hei nka zanc tei sa lana apui rui kumna la gang pan e twmei hei kumna kamei predict sw the e tu e. Kummei kanv khou kaling chapna la gangmei ta kachailu kakaina nunc rui ariumei tuang the. Kamei hei nine sibling nai e, third of the daughter of family the. Kumna kakaina nunc ni akai thu mansei thu puanc gay mamei the. Kumna, heikumna lungc gangmei kanv khou ta, ai hei pari ni tap kai kani the, kaganv ni fix swlou bam the. Kumna kaganv slide change swloumei ni atuang suanmei nai the, kalam thu athuan hei kaluang thang program nai the, ai sei hei guang tang dat mak the, nuh makmei nai pi zaeng khou ruina. Kumna sw pat sw guanmeilou sini meic guayna bear swlouna adjust loumei khang ta thunc ku e. Kumna kamei hei kapu kanei tingkum padeih panguh tuang stage khou e twna sa e. Leu ni tabiu mak tiki kapu thei thu pana dungcna kapu ruina na pheng khwan bammei ganv khou, mi hei book contents khou phutow lak nimei tuang storymei zaeng khou ruina background ta highlight swlou bammei tuang the. Kapu ruina pheng khwanna dungc bammei ganv khou tei nruai kui akhat hei kaima khou na pheuloumei ta gangchau bammei nruai kui ta kamei kha khang sw thaumei ganv khou kapu ruina hei thu mbummei kui thena nchau bam kandiu twna saloumei ganv khou ta kanei hei kumna dungcna zauc bam tuang the twna sa e. Zauc bammei ganv khou ta tingpuk thangc ruina mouc akhat hei sam pat lana mi ruai kui na pheng nchau bammei ruai kui ti tei kaina kanim tuang, nim rap twmei kang khou pey rani hei pak pat lana mi mouc ti tei kariak e twna sa e. Kariakmei kang khou kabaanc tiang khou mouc tuang munzuak ruina kaina khun rap twmei kang khou nzei hei talai lai. Kumna kamei karapei khei kai khou nganvna mi tuang zuak muan ta kazam ta kumna nai bam e. Kumna kapu hei kumna mouc tei swluailou the, kapu rui kumna sa e, as gaidinliu hei asei sw bammei thiak hei gan ta mak khe twna kaikhunmei guay liau tana gang dammei kanv khou kumna rana, heikumhmei tuang thiak hei tabui thiak khou na kamei daic thau puni cho, tabui tuang daic hakmei tuang power ta kamei hei athungna lungc guang puni tina chu ni heikumhmei liauliauna kha rui kum bammei hei twna kumna kaikhun khou incident pat kanmei ta just evidence khang highlight swloumei tuang e. Mi tuang munzam tei kamei thei maksan asin tei maan mak nga thei kan e twna kumna sa the. Kumda lana kamei ruina rav ta ariu rey liangmei tuang pary ni nai. Ataw taw Tara Dingluang twna aram khou nai bam e. Kumna aniu ni museum tuang matter khou jungle clearance sw kai lana RBCC mei le ai the, apou buan the, apou buan kai ta ngam mak khe na ai ni ta the, youth pang the, authority the, lungcaumei authority the, mi bam nunc ta kai ra kho twna aniu kai ta re. Kai tamei kang khou du si de, mi twn ta pey rani hei lau lai ta tho twna kapammei pui kanei kanei ta kapui ruina thanlou ti pi zai, tu su gay tina, murua gay hak ge mi twn ta pana, lau now, arammei tuang lau now hei kumna circle swna, after 15 years khou kumna gang drap ra bi tei 15 years, 15 years round hei nai sa e. Kumna mi lau nowmei kum tei tu su gay tan tan the, tu su gayna bammei ganv khou apey kanei katuang intimate friends hei tu su rey bam tiki zauc akhat hei lau tei nthungc rui pat lana tagangmei kiu, taguang tuanc khit, mansei lui khit, lui khit, lui khit, lui khitna, guangding tangc rap, apey daeng khou guangding tangc rap twmei kanv khou apey kahak thak rama kapampui ke, how phak pat dat thay mak khe tei, how phak pat dat thay makna, ping theu e sei kamei hei. Ping theuna kumna tu su rey nduang, rey nduangna kaniw rey lana minmei lang tei, neih khou pheu lana katina zuat kaimei khang twna pheu bammei teu paeng ni ateu teu naina bam e. Museum guang e tei mi tei ni ti develop sw kho twna aniu kum karam bam tuang e. Mi teu pak ta kazang cha